Hotá hoódde ki, onottú han thon thanaiyé, hanottú fuñs zar, faní zar thon. Toklif óiye, one dhaktoror iyé diyan no hoó, baharhal one maincóre buzaiye, manúic uggúa dehái diye hoóde folanar hañsé zo. Íbar hañsé giyó, íbare zeénte buzaibe hoóde hoó tui no zolilo, endilla niyas dóri gasór mazé, ki goró, gasór mazé marogói zolil. Toi tuñí baharhal iktesar gorí hoi, tuñí de lamba gorí hoiyó, duwa maijjó, ar uggúa maitte tuáñr han thon thanaiyé goi, gom ói giyé aij foijjonto, alhamdulillah, no. Honó uggúa insán, honó endilla coksiyotor hañsé elajolla zaibar age sual gora foribó, manúic íba honna, íba honó boiddo né, jadugor né, kahin né. Direct maincé dehá di bóle zaiyóre elaj gora, edela ijus. One goijjé de yián bála ham naki bura ham, hádis íba loiyóre tuñí ki goró? Kiyas gorí so. Abdullah bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Íbar bour nam accíl de Zainab. Abdullah bin Mas'udor bour nam Zainab. Uggúa dhoóñr jelil kodor sahabiya radiyallahu anha. Maiyafua íbattú sokór mazé biyaram, tuáñttú hanot óiye né, íbattú sokót óil de, sokóttu faní zai zai táke. Sokór mazé honó kút mare fán lage, bicí toklif óiye íbattú. Bicí toklif óiye íba, tokriban Muslim Corifor riwayat, sahih hádis. Íbattú sokóttu faní zai zai táke, sokór mazé kút mare fán fán lage íbattú. Toi íbar uggúa maiyafua, uggúa Yahudiya maiyafua dehá diye. Modinar mazé endilla Yahudiya maiyafua accíl. Hoóde musolmanor fúañti táito. Hoóde bura uggúa Yahudiya maiyafua asé folana zagar mazé, íba hoóde zara fura goré de bicí gom, hás gorí endilla mamalar mazé. Toi Zainab radiyallahu ta'ala anha no za, ar uggúa maiyafuar áte hosar diyóre íbare matiyóre ainné. Yahudiya maiyafua íba aiccé. Aiyóre íbare zara fura ziín gora fura goijjé, golar mazé ekkán futa thaki diyé. Golar mazé ekkán hala futa thaki diyé. Toi zara fura goríbar fúañti fúañti, futa yián thaki dibar fúañti fúañti, sokór mazé zibá kút maitto, íba hótom ói giyé, bon ói giyé íba. Sokór faní yó zaito din tíai giyé, subhanallah. Iín óilde Allar imtihanat ókkol soya. Toi Abdullah bin Mas'ud aibar okto erar maiyafuare duñrai diyé, óde tuñí zogói. Giyé goi. Abdullah bin Mas'ud aiccé, salam dua diyére goille bour hañsé. Íbar golar mazé futa ekkán diyére, yián gúri dite íbattú fora giyé goi, futa ekkán dahá zar. Zainabottu fora giyé goi, yián gúri, aksar maiyafuainde gúri ittu. Abdullah bin Mas'ude dikké motor hoóde, tor golar mazé yián ki? Toi ek tomma di tara, añárar dilla misá hotá no hoito, ók hotá hoi diyé. Hoóde ói endilla endilla, tuñí hobar hattú sokór mazé endilla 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 endilla. Ói uggúa Yahudiya maiyafua, íbar áte hoóde mui yián forai loiyum de. En hoi motor Abdullah ibn Mas'ude ki hoiyé hoi faron íbare, nizor bouwore. إن آل عبد الله لأغنى الناس عن الشرك. Hóde añí Abdullar guctíre Allaye hóde círikottú basaiyóre, círikottú uddár gorí touhídor mazé ainné. Ó maiyafua, tui añár góror mazé, e Abdullar hándanor mazé ammatta círik golaiyós de tui. Ehón siri fela. Eén no hoóde faida faiyós, alhamdulillah, rak tóile. Yiánor duara zodi faida óiye de óile rak, eén no hoó, tui goijjós de yián círik. Ehón siri fela. Nizor hane fúinni. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoóde, "التمائم والرقى والتولة شرك." Tinnán ciz círikor bútottu. Tamaim, tabis, lotka diya. Ruka, zara fura. Ziín círiki alfaz loiyóre zara fura. Wa tiwala, tiwala hoóde, baaz endilla añárar decór mazé bout goijjé hoóde fúna zar. Tiwala mani, mesalan, beça beçir dormiyanor mazé hoziya ó, daiman hoziya ó. Toi ki goré? Maiyafuar maa bafe dóro, ítara zindigi gom óibolla zaiyóre boiddor hañsé endilla hodún dabai goré, ziyánor duara noforot zagar mazé ítarar bútore dormiyanor mazé muhábbot foida, muhábbot foida gorí diyé de bóle. Ar bicí muhábbot asé ítarar bútore. Ezone ezone muhábbot goré, ezone ezone. Toi baaz ki hásrot gorí ítarar bútore hoziya fosad dibolla, noforot gola dibolla, zaiyóre ki goré? Hóde dabe goré, ítarar bútore hoziya, fosad, muhabbotor zagat mare. Nauzubillah. Ínore tiwala bolo, nam endilla asé, endilla taasir ó goré. Endilla taasir ó, ótolla nobiye hóde tinnán ciz círikor bútore. Ó maiyafua dháñgori siri félaiya. Ín beggún cótanor plan. Íbaré kút mara fán gorédde ín cótane. Ín cótane kút maijjé dé zine. Toi zeéñtte íba círikor mazé mubtala óiye, halas. Cótan ham yíanottú zeéñtte alok ói giyé goi, cótan ar kút no marer, zin ar kút no marer, halas gom ói giyé, ar faní no aiyér. Baharhal, one ziyán goijjó yían dhaktori mosala. Onottú dhaktoror hañsé zaiyóre elaj gorá foittó. Toi ziín tokolif ór yíanor mazé sobor gorá foittó. Toi endilla najaiz torika loiyóre elaj gorá. Ze tuñí zibá elaj goijjó yían wadeh, yían sáhir íba. Íba sáhir, ín séher. Ín tobi'i elaj no endilla. Gom óiye, toi gom óiye de yían honó dolil no, yían Allar mazé imtihán goijjé tuáñre. Imtihán goré kiyá, kullu shay muqaddar. Biyaram tuáñttu óibo de Allar kodor loiyóre. Biyaram óde biqadarillah muqaddar. Biyaram gobú de yían ó biqadarillah muqaddar. Walakin tuñí e ham yían goríyore gom óiye de no, hada minallah, imtihán, Allah imtihán goré de bonda ólore. Liyabluwakum, Allah imtihán goré. Tolla ziyán córi'i torika asé, córi'i elaj asé, yían loiyóre goríba. Toi najaiz elajor bútore, najaiz torikar bútore boiddor hañsé zaiyóre elaj gorá. Acá gorí one juab.